physical exam. Kum khat in ah a siavuante tawh khatvei a kimu ngei teng khut lam sin ni le. Kum khat in ah check up mate, check up ci nei maw, physical exam nei i hi ve maw. Ana siavuante kiangah va kilak hi ve. Ka cidamna bang ciang a hiam ci in ah siavuante kiang kilak den hi ve. In a kilak zo zong om mate, a kilak zo lo zong om. Pawlkhat a cidamte bang mangngilh ci mai ni maw, kilak lo. Ahi zongin ah, hih banga birthday i bawl takteh kum khat in ah khatvei Pasian mai-ah, Topa, 2025 kum ka cidamna, tuni na mai-ah lungdam hong ko thei ing ci-a lungdam a ko hi ve. Amen. Halleluiah. In birthday i cih takteh a bawl zo zong om ni. Hih dana a celebrate, tuni a dana a celebrate a bawl zo zong om ni. Ahi zongin a bawl zo lo zong om ding hi ve. Ahi zongin ah, in bangbang ahi zongin, i bawl zo, i bawl zo kei phial zongin ah, Pasian mai-ah i cidamna, i kipulakna pen i birthday thupi mahmah hi ve. Halleluiah. Tua hi takteh mate, hih banga in nute in ah lungdam in ah, in kum 8 mi a pian mah ci ni. In a nu sung om laitak nangawn a, siavuante in ah hih pen lem lo ding hi a ci. Tun leitungah mi a piang in ah kum 8 tan Topa in hong kepsak hi maw, kai ve. Halleluiah. Tu hi na mate in ah, nute bang in ah, pau a theih lohte hong kidong hi lai. Mate, hong huh thei mahmah. In na kisawl thei ziahziah ta. In tua zah ciangah, in Topa hong piaksa thupha tungah lungdam theihna pen Pasian lungkim hi. Halleluiah. In ei mahmah zong maw guai, in nang birthday kum bangzah bawl ding cih kithei lo ahi ve. Na tate birthday kum bangzah bawlsak thei ding cih kithei lo ahi ve. ကျွန်တော်တို့ အသက်တာမှာ ကျွန်တော်တို့ သားသမီးတွေ birthday ဘယ်နှစ်နှစ် လုပ်ပေးနိုင်မလဲ။ ကိုယ့်ရဲ့ birthday ဘယ်နှစ်နှစ်တိုင်အောင် ဘုရားက လုပ်ခွင့်ပေးမလဲဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ ဘယ်သူမှ မသိဘူး။ Tu kuma i ngah khak birthday, tu kuma i ngah khak i suah ni a lungdam ding hi hang. Halleluiah. Topa khut bengna pia khawm ni guai. Halleluiah. En tua ahih manin ah tuni in ah, in i tate zong i birthday, a birthday lungdampih ding hi hang. Halleluiah. Tua tungtawn in ah, in a lungdam thei, in i gen zel ahi, miphak 10 kidamsakte sungah Samaria mi khat, Judah mi zong ahi lo, Samaria mi khat pen hong lehpai ciutuan Jesu tungah lungdam va ko. A dang kuate, Judah mite hong hi lai ding ahi ve. A dang kuate koi a om? Dam lua ih cianga taisuah uh. Khat hong pai a lungdam hong ko pen Topa lungdam ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah, in i lungdam, in hih bangin ah birthday celebration ah i bawlsak zo kei zongin ah, i tate suah ni takte maw thu ngetsak ni. Amen. Topa aw, lungdam ing, cidamna nong piaksak lungdam ung, ci-in ah, hih banga cidamna nong piaksak lungdam ung. Kei mahmah zong ka birthday nong dawnsak lungdam ing. Kum 50 tan birthday bawl ding maw, kum 90 tan bawl ding maw, ahih kei leh bang tan bawl ding cih thei khang. In ah, dimsum a bang tun kum 8 sung tan Topa nong bawlsak. Halleluiah. Tua tungtawn lungdam ding hi hang ei. Amen. Dimsum om thei lo mate, hong pai thei kei leh phamawh kei in ah, dimsum nong pai kik hen la maw hiah. In ah, dimsum a ding mahmah thu ngetsak ni mate, dimsum tang in ah maw. In ah, dimsum nong pai hen la. Hong pai to ve to. In ah, na vek un hong ding to un la maw. In ah. Hei, na khut hong zan un la mate, dimsum pen amah Sunday school a maih takte maw, dimsum tang in ah hiah dimsum nu, amah a sam hiang in ah thu ngetsak khawm ni maw. Halleluiah, vanglian Topa, lungdam ung. Na hoihnate kicing hi, Topa. Tuni in Topa, nong piaksa thuphate tungah a lungdam thei, Topa nangman hiah, na tate innkuan, Topa nong muhsak man na tungah lungdamna kong ko hi. Ka lungdamna uh gen zawh ding hi kei Topa, ka lungdamna uh sim zawh ding hi kei Topa. Oh, hih thupha khempeuh Topa gawmkhawm in tuni in na mainuai biakpiakna hong lui ung. Hih hong kilui lungdam ko biakpiakna Topa na min a ding Topa nangman thupha hong piaksak inla, a siangtho a namtui nangman hong sansak ngiat ta in. Dimsum Topa nangman kum 8 sung tawntung nong kepsak a, o Topa nat hun sat hunte kantanin ah Topa damna nong piaksak a, Topa nangman nu le pa huh thei ding tan dong Topa cidamna nong piaksak. Topa nangman a lungsim a ngaihsutna, o Topa nang a pumpi mahmah khangin thupha nong piaksak man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih tanu in nu le pa lungdamsak ngiat ta hen. Nu le pa lungnopna hi ngiat ta hen. Midangte a ding thupha hi ngiat ta hen. Tuni in Topa hih kum 8 tan bek hi lo Topa, kum tampi a birthday bawl zo in ah Topa nangman cidam ngiat in nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Pilna siamna kicing gotsak ta in. Thumanna hong gotsak ngiat ta in. Nangmah hong zahtak tanu hi ngiat ta hen. O mi le mite lungdamna, nu le pa lungdamna tanu hi ngiat ta hen. Jesu san tawh tua min thupha pian thu hong ngen ung vanglian Topa Pasian. Amen. Lungdam ei le maw, Topan thupha hong pia ta hen. In Dimsum zong Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Denin ah upa pa in hong gen mate, in zaksakna tuamtuamte za hangin ah lungdam huai mahmah mate guai in ah Pasian in ah kum khat khit kum khat i fellowship te zong Topan a banban hong zangsak theih ahih man nakpi tak lungdam hi hang. In tun zong sangkhak ding ni nih bekin sam ta mate guai. Naupangte bang lawp mahmah maw, in sangkhak sung pen sang kikhak le bel nute, nupite buai pian ahih cianga sangkhak ding lawp khol lo zaw hi le kilawm mah. Sang kikha thei le bel nupite pen sun sung teng utna teng mai thei ci dan. Ina sang hong kikhak takte, sang hong kikhak leuleu takte bel naupangte tawh ot pian kul maw. Tua tak cianga ina sang kum khat sung tawntung Topan hong zawhpih ci ni mate, tua hangin nakpi tak lungdam hi hang. Tua khit takte mai Sani ni pen i naupangte le nu le pate thusinna nei ding hi hang maw, antan thunget khit takte cih tua zong kizasak hi hang. Tua khit takte tua in dena upa pa in hong gen teng zong mate, in tua teng zong limtakin ah ciamteh in ah i pawlpi in ah i vaihawmna khempeuh ah mate khat le khat kithutuak in ah i kikhin khin a kikhin liailiai ding hi hang. Halleluiah. Tam lo hi manin ah in i tam lo hangin ah nupa khat kithutuak pen bang ci ta? Khua khat in zo lo mate. Khua khat kithutuak pen bang ci ta? Khua kua in zo lo. In i tam kei phial zong i kithutuak nak le Pasian gam zai ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mate, in ah hihte ah thupit bawl in ah thupisak ngiat ding hi hang cih tua tha kipia sawn nuam hi hang. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni in ah Pasian kammal hong pulak ding hi a, Dimsum pa mate, amah zong ready sitset hong kahto hen la mate. In khut na bet ziahziah un la. In amah le Kha Siangtho mawk khawm ni mate. Amen. Halleluiah. Lungdam mahmah ei, Topa in ah hun pha hong pia lo ia mate. In ah tuni in ah hih bang hun zang thei dingin ah Topa in damna hong pia. Dena hong kigente mah bangin ah tu kal sung teng pen kei zong pen zan ni hi a hong paiten thei ding na hi ve aw. I lawmte a si dektak na hi vive. In ah zato hong zot tak ciangin damna ngai ve hi lai munah. Amen. In dena siapa hong gen dan mah in ah zato ah i pai tak ciangin ah gentehna in ah natna khat nei in ah zato va kilak hi ve. Siavuante na bang na hiam ci, ka tua na hi ci hong vel takteh i genna pen na hi lo kha thei zaw e. Ahih kei leh i genna sang na suk zaw thei. Ahih kei leh i genna sangin ah na suk lo zaw thei. Hi in ah khatvei ciangin ah zato ah i kilah tak ciangin ah i dam nading ah i kilak hi ve. In tuni zongin bang lungngai ka hiam cih leh tua zato siavuanpite siavuanpipa. Amen. Kumpite kumpipa. Na khempeuh a bawl theipa. Tua kia i kilak a pai hi ve. Amen. Dena hi a chairman pa hong gen danin ka lungkhamna bang a hiam thei keng. Mate. A tuate nangawn hong thei ahi ve Pasian in. Amen. Tuni in ah i puak i lungsim pen kibang lo ahi ve. Ken nang a hong theihpih lo, nang kei a thei lo. Ahi zongin ah i kilahna zato pen Jesu i zato ahi ve. Tua ciangah aman hong tel mahmah e. Hong vel ding e aman. Amen. Aman hong vel dingin ah tua na lungkhamna pen na upmawh sanga na bei ziau thei e. A bang ahi mawk a le na cihcihna pen hong bei thei mawk ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. In ah kei zong lawp mahmah in ah hun zat ding cih pen i siamna tantan tawh bawlung sui tungah i sun kai ve. Bawlung sui tak ciangin ah Ko pawl pen ka uk huanga siam thei lo e. Siam lo. Inah bawlung sui ding citak ciang inah hong kigen takte bang ci, thaineng hi ve. Tai thakthak kei. Sia kua le hua sia pa pau le Tungzangah bawlung sui ding ci ka pai le aktui bang ne khangkhang kei. A pa dite hong kipasak lo ci e. Inah tua bang bili sam lo mawte. Khatvei ciang inah bawlung sui ding khawng ahi zong inah thaineng kipiatek ahi ve. Kipiatek inah kisintek inah hun tuntak cianga sui ngeingai. Inah a siamte a kifitte pen tawl thei lo e maw. In a siam lo pawlkhat pen a nai a cin ma ba a pai tawl pah kei hong lai un khut lam kei mate. In tuni inah ka gennopna bang hiam cih leh Pasian thu i cih pen i siam tawh i siam loh tawh kisai lo a, Topa Jesu in vantung kah dihtak ciang inah a nungzuite kiangah note Jerusalem ah na pai kik unla Kha Siangtho na ngak un ci hi ve. A sawt lo a Pentecost hong tung ding hi ta mate. Tua ciang inah Kha Siangtho na ngak un, tua Kha Siangtho hong tuntak ciangin note tungah vangliatna na ngah ding uh a, leitung mun khempeuh na pai ding uh a, a masa pen inah bang koi lai ciat a, Jerusalem ah, Samaria ah, leitung mun tuamtuam ah na pai ding uh hi ci hi ve. A nungzuite thu pia khin ahi ve. Tua ciangin tuate i maban ci ni, tuate i zomah eite hong sawl hi cih pen kei bang lamen ngiat ka hi ve. Siapa in hong gen tak ciang kei zong thaineng na kipia kei e, kei le kei. In tuni inah ka siamna bang tan hi, ka siamna tua tan hi a ci nuam ka hi kei a. Na khat peuhpeuh hih ding ciang inah thaineng i kipiak kul ahi ve. In tua ahih manin ah tuni inah ka kiginna tan ci ni, Pasian tawh ka kiholimna tan kikumkhawm ding inah hih lai munah hong ding thei ka hih manin ah nakpi takin lungdam ing cih tua hong gen nuam ing ei. Topan a zakim ding inah thupha hong pia henla, Lai Siangtho Pasian kammal i zakna tungtawnin nuntakpih ciat ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A masa pen inah Peter masa Peter masa a lian 1. Lem zihziah dih vo le. Peter masa a lian 1, a neu 7na. Hih bang thuaknate in a um takpi mah na hihna uh hong kilatsak hi. A sia thei khamte nangawn a hoih taktak mah ahi hiam ci-in mite in mei tawh a sin uh ahih manin kham sangin a manphazaw note upna zong a kip takpi mah ahi hiam ci-in Pasian in hong sin ding mah ahi hi. Tua bangin na thuakzawhna uh le, na thuakzawh uh leh Jesu Khrist hong kilat ni ciangin phatna, minthanna le pahtawina na ngah ding uh hi. Amen. Thungetna khat nei ni. Topa, tuni inah na biakbuk sungah nong kha a, kote i thagum hatna hang hi kei Topa, nangma vangliatna tawh hih lai mun nong tungsak hi. Ka pilna ka siamna uh tawh a pai hi kong Topa, nangmah kiangah ka hih theih bang unah na mainuai hong zuan dingin nong bia ding kong pai uh hi. Hih na kammal Lai Siangthote pulak ding hi ung Topa, kikumkhawm ding hi ung. Nangman hong hilh inla, kote tawh kituak ka ngaihsutnate uh hong puahpha inla, nangman hong lawng inla Topa, kul le kitangsam bangin nangman hopih ngiat ta in. Tuni in nong piak thuphate hong lungdam ko in Jesu min hong kiap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. In nung inah, nungkal pen nute ni bawl hi ve ang mate. Nute ni hi inah, letsong ngah teng khut hong lam sin vua le. Nute ni letsong ngahte maw? Letsong ngah kim ahi ve nute inah. Letsong ngah kim inah. Letsong pen bang hong kipiak, letsong ken, letsong hong pia ni ngei ci leng na ngah nai na ua? Ngah nai lo maw teu. I lak ciang letsong kingah pan ahi ve maw? I lak mateng pen Letsong hong pia hi cih pen kithei napi inah kingah thei lo ve mawte. Tua bangmah inah tu laitak inah online ahi zong inah na khempeuh ah ci ni, mun khempeuh ah in thu hoih lo tam peuhmah hi. Thu hoih lo tam peuhmah inah tua pen a late bekin ngah ahi ve. In mi khat inah hong ko le zong bangci na dawng kei peuh leng en ngah se lo ve. Bangzah inah hong ko hanga en pen na thupi sim kei peuh leng ngah lo. Nute letsong a ngah bangmah inah hong kipiak takte i san mateng ngah lo ve mawte. I san khit takte ei khut sung tung ahih ciangah en ngah pan. Tuni inah bang gen nuam hiam cihleh haksatna pen hong om thei mah ding. Buaina pen hong om thei mah ding. Ahi zong inah lak sawm lo ding. Paitan sawm ding hi ve. Amen. Amen. In dena ka lawmnu gen mah bang inah zato ah dimsum pen tua dan hong om takteh siavuan tenah zing ciang inah kimu ni ci. In zing cianga kimu ding pen a phi pen bang hi ding, hoih ding maw hoih lo ding cih pen tua bek hong gen ding hi ta hi ve. Inah ka pa phongset inah amau lam pen sun hi inah zan thapai a thu ngen kai ve uh. Thu ngen inah tua dan tua dan ci hi, thu ngen ni ci, thu ngen in thungetna tawh dal pia dal. Inah siavuante hong cih khempeuh letkhan sawm lo hi pah phot. Hi kei, piang thei hi, na khempeuh Pasian in sem thei hi cih pen ka sung panah upna khat a lian mahmah khat hong phulkhia hi ve. Tua bang thu ka ngeih tak uh teh a zingsang cianga pen siavuante na bang hong ci hiam cihleh, ei, tuni en pha lai ni ei ci-inah tua ni hong en to lai inah a nitak cianginah siavuan khat hong pai inah zingte tuak theu ci ei hong ci ziau ve. A lamdangpi inah khatveite van gik bangin pua lehang kipualah pha deuh e. Tua dan hi lo inah ei sung paninah lungnopna khat tawh, Pasian muanna phiupheu khat tawh pua phiupheu lel lehang, om hithiat ziau lehang pen i van zang mahmah na hi e maw. Hoi cianga ko i bangkua sung cin i ka nuntakna sungah tua banginah hong tuak tak cianginah i mailama dinginah thupha ahi zonginah tua sangin haksatna hong pai le zong pen a nang zo dinga Topan hong koih hi cih pen mu kai ve. Amen. Amen. Tua ciangin Late sungah bang ci hiam cihleh, Topa sungah lungdam tawntung in. Tuni pen Topa hong piaksa nipha hi a bang ci, eite kipak ding hi ci ve. Tukum pen i thubulphuh bang hiam cihleh, Topa sungah lungdam tawntung in. Hoihsa peuhmah kai ve, tuni ka et phat kik leh in na sim kik kik leu cin, Topa sungah lungdam in, khatvei kong ci inah ci ve. Khatvei ci pha lai mate. Tu inah ci zen ai ve. Khatvei kong ci inah, tu inah lungdam in. Nunglam inah siapa inah a gen cil inah hong ci khin napi inah ken zong tu inah kong ci kik nuam hi. Amen. Khatvei kong ci inah lungdam in. Haksatna bangzah hong pai zong inah lungdam veve ding hi hang. Amen. Amen. Tuate na phul zawh leh Pasian hopihna, Pasian kepna le Pasian in dena Lai Siangtho simna sungah bang hong ci hiam cihleh, na upna hong sinna hi ci ve. In i upna pen bangzah in hong sinto hiam cihleh, David nuntakna sungah ka et takteh i zaksa zong hi vak inah, David pen a unau teng lakah, amau unau teng lakah a tak lo pen ci ve. A tak lo pen hi inah Samuel hong pai inah, Samuel inah Jesse kiangah, na tate pen sathau nilh ding khat om hi. Tua cianginah Pasian kei hong sawl hi ci-a hong paipai kheukheu ai ve. Hong pai tak cianginah tua Jesse inah a tate gualpah tiltil ai ve. Yah, thahat thei vive mawte. In a u pana pan Samuel inah zong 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 mu zo lo. Na tate om nawn hiam a cih leh, Amah zong lungngai hi ci hi ve. Om lai mah ei, gam sungah tuu a cing khat om lai ei ci. Amah pen gam sungah kikoih. Thahat lo, siamna zong nei khol lo, pilna zong kicing khol lo ci mai ni. Tua bang om tak ciangin ah gam sungah tuu cinga kikoih a ve mah, ama sen. A ute pen amau thahat ahih cianga kumpi galkap ding ahi zongin ah kumpi nasemte zong kikoih zihziah. Khatvei ciangin maw, i siate zong kipak thei e. Koi ah kipak hiam cih leh, sia dang khat hong pai leh, sia, hihte ka upate uh hi ei, a ci ngei hia leh, hong kipakpih mahmah hi ei siate in ah. Hihte ka makaite uh hi ei. Hihte WM te hi ei. Hihte khangno makaite hi ei. Siate aw kipak mahmah hi ve. Ahi zongin ah sathau nilhna i ngah khak loh ding lauhuai mahmah hi. Bangmah a kisim khol lo, panmun zong a nei khol lo, hua a tawng lam khawnga tu khingkhiang, Pasian a lungngaingai khat pen sathau nilhna peuh na ngah khingkhiang thei e. Tuni in ah khatvei i lungngaih kik ding ka deih khat ah, kei mahmah kipan ci ni. Khatvei ciangin ah hih theihna khat tawh i din takteh hih kisa thei e. Ahi hangin ah tua Jesse tapate sung panin ah sathau nilh ding pen a pan a muan loh pen khat na hi thei e. Tuni in ah Pasian ompihna ngah giugiau khat pen i siate muan loh khat peuh na hi giugiau thei e. Pasian tawh na kizom, Pasian tawh na kimuden khat na hi thei e. David pen gam sungah la sasa, Pasian phatphat a lungnuam lua. I nuntakna sungah i simmawh khat peuh hong khangto vingveng thei e maw? Tua ciangin ah leitung i nuntakna sungah man i neih lohna, bangmah i hih lohna, Jesu i neih kei khak leh bangmah i hih lohna pen hong telsak mahmah hi Lai Siangtho in ah. Samuel masa, Samuel nihna a lian 12na sungah sim leng kimu in ah, Jesse in ah a muan het loh a tapa David tungah sathau nilhna hong tung mawk ahi. Tua bang tun tak ciangin ah, tua sathau nilhna ngah tak ciangin ah kumpi hong semto ci ni. Kumpi hong semto in ah, kumpi hong kahto tak ciangin ah, galte hong zo in ah, na lianpi hong sep takteh sathau nilhpa pen gam khempeuh a uk tak ciangin ci ni. In tua na khempeuh zawh takteh bang piang kiang hiam cih leh, ama tungah Pasian a muanna pen hong bei leuleu mawk e. Amah le amah hi kisa leuleu. Tena a innkuan sung panin ah a tak lo pen hi in ah, Pasian a phatphat, gam sung a phatphat laitakin ah Samuel in ah hong teelkhia in sathau hong nilh in ah, kumpi tokhom hong tun takteh galte zong Pasian ompihna ngah tak ciangin ah David pen kumpi tokhom tungah tu, gam sungah mah a lian pen hi ta, om tak ciangin ah Pasian tawh hong holim nawn lo mawk ahi ve. Khatvei ciangin maw, keimah nuntakna mahmah ci ni. Hih thu ka genna hangin ah keimah mah i tuakkhak thu le ci ni, ka phulkhak thu hong gen hi zaw ing in ah. In i nuntakna sungah hih i kisakna khat om takteh, i theihna khat om takteh, Pasian ompihna om takteh, ei pen ei bek hi kisa kha e. Pasian tawh i holim nawn loh takteh kilampial kha thei e. David pen bangzah in lampial cih en to lai ding hi hang. Pasian in lamto napi in ah tua tokhom tung a tun tak ciangin ah Bathsheba tawh hong mawh lai zang ahi. Bathsheba hong sam in ah, hua numei pen a mite kiangah, hua numei pen va sam un, kua ahi hiam? Va kan dih un, ci-in ah a sawl takteh a galkapte in sam in ah, hih pen Hit mi Uriah i zi hi ci ahi ve. Hit mite hi. Tua pen zi a hong neih sawm mawk e. A taktak a David i nuntakna sungah tua munah bang om hiam cih leh, bangzah in a deih phial zongin ah, Topa, hih ka hih thei diam, ci-in thu ngen leh, Topa aw za ding ahi ve. Kei bang um ing. Amen. Tuni ni pawlpi sung mahmah i zong, innkuan sung ahi zong inah, na khat i sep dih ciang inah, Topa i dot tantang ding kisamsa ing. Amen. Amen. Lunglut mah ni, hi thei kisa mah kha ni, siam kisa mah kha ni. In ei power om kha mah inteh. Ahi zong inah, i bangkua sungah a lian pen hi kha mah ni. Pawlpi sungah, khua sungah, mun tuamtuamah a lian pen hi kha mah ni. Ahi zong inah, Pasian i dot kei leh kilampial kha thei gige hi. Tua ciang inah hih David nuntakna sungah, David inah Pasian hong dot nawn lo tak ciang inah, amah a lian pen ahih ciang inah, hong la ziau inah, hong tenpi sawm tak ciang inah, dena sathau a nilh kua? Samuel. Tu inah kua hong pai? Tu inah Nathan hong pai ve. Kamsangpa Nathan hong pai khiaukhia leuleu. Nathan inah, "Hei David, na gamtat man lo hi," ci mawk ahi ve. Tua ci pah nai lo lai. "Kumpipa aw," ci-in hopih ahi ve. David pen, amah pen mipil khat hong suak leuleu ahih ciang kumpi tokhom tungah. Nidanga tuucing hi ahih cianga, tuucinna tawh hong genteh ahi ve man. Kamsangpa Nathan inah, "Kumpipa aw, khuapi lian khatah mihau khat om hi. Tua pa inah tuu pen tampi tak nei hi. Ahi zong inah mizawng khat inah tuunu khat nei," ci tektek ahi ve. Tuu a nu khat nei hi. Tua mihaupa inah a zindo nading inah tua tuunu laksak inah mizawngpa, aman laksak hi ama ding inah. Phal lopi inah laksak hi ci ahi ve. Tua pen bang cih ding hiam ci-a kumpipa kidong mawk ahi ve Nathan in. Kumpipa zong David zong heh lua. "Ke, thah ding hi hi," ci mawk ahi ve. David zong heh lua. Tua banga laksak pen thah ding hi. Khatvei ciangin maw, guai, i nuntakna sungah i khelhna, i mawhna kithei lo kha thei hi. Mite mawhna peuh kikawkkawk kha thei hi. Ei mawhna, ei khelhna pen kimu lo kha thei hi. Tuni-in Pasian mai-ah, "Topa, kei hi ngei," ci ciatciat peuh leng innkuan sung hong nuam ding hi. Tua bangin Nathan inah a kawk takteh, a cih tak ciang inah David kumpipa inah, "Tua pen a thu khen ding hi hang, thah ding hi," a cih tak ciang inah kamsangpa Nathan in, "Tua mihaupa pen nangmah hi teh," ci lian ahi. "Nangmah hi teh, mi zi laksak teh," ci mawk ahi. Tua ciang inah tua bek tawh khawl lo ahi ve. Simsuak suk lehang, na simsuak unla, tua munah bang gen hiam cih leh, na bangkua sungah siatna hong tung ding hi ci mawk ahi ve. Lauhuai mahmah e. Khatveite maw, Pasian thu pen khatveite ka ci ngaihsut ciang inah noptuak mahmah, Pasian laptoh mite pen nuamsa mahmah ahi ve. Hau mahmah. Tulaitak inah ei level a muh ding inah David Lahte pawl ci ni. Nuamsa mahmah uh e. Hau mahmah kei uh. Ahi zong inah mun khat ah i tatkhelh leh lauhuai mahmah ina pen hih David kumpipa tungah mu ka hi ve. In Pasian tawh i kizopna munah a man mahmah ding pen Topa in hong deih hi cih pen ka phawk hi. Amen. Amen. I sepna, i makaihna, innkuan sung makaihna, hihna khempeuh ah tuni inah ka lungsim sungah, zanni zong hihte ka lungsim sung hong suak lua inah thu hon khat ka gen kha a. In tu sung inah bang lungngai kha kiam cih leh, ka pa ka hopih tak ciang ka pa inah, "Pa aw, ka nu a dam lai hi zenzen leh bang teng dan inah kum khat sung a dam ding inah Pasian in kum khat sung pia lai ning e, a ci hi zenzen leh bang na ci bawl nam?" ka cih leh, a bawl dan ding hong gen ahi man. Tuni inah i zite, i pasalte ci ni, i sanggamte ci ni, i nute, i pate ci ni, Pasian in hong gen henla, kum khat sung dam lai ding hi, tua khit takteh hong laksak ding hi ci leh, sa i gawh nopna tawh, puan i lei nopna tawh, mawtaw i leisak nopna tawh tam mahmah ding ahi ve. Ahi zong inah tuni inah i ki-itna pen bangzah ciang hiam cih pen eimau ciatin thei ding hi hang. Amen. Amen. Topa i ki-itna, Jesu sungah ki-itna tawh ki-it ding hi hang. Amen. In hih David bangkua sungah hih bang hong tun tak ciangin ah, amah pen tom gen ni in ah, gal hong tai ve. Bang hang gal tai? A tapa Absalom in ah a mun luah ding a hong kithawi tai ve. Dena Nathan i gen, kamsangpa i gen hong tangtung tai. Hong tangtun tak ciangin ah, tua haksatna panin a masa penpen ah bang hiam cih leh David in ah Pasian phat. A nihna ah, Pasian a phat pen, Pasian dong nawn lo in ah amah pen a gualzawhna mun ah amah bek kisa in ah, power hong zang kha. Tu-in ah gal hong tai ve, a thumna. Gal hong tai in ah, khuapi khat a tun tak ciangin ah, tua khuapi mun khat a hong tun tak ciangin ah, hong pai tak ciangin ah, gim in tawl in hong pai tak ciangin ah, a nungzuite le galkapte in honpi khat in zui ahi ve mah, kumpi ahih ciangin. Tua lai mun ah bang om leuleu hiam cih leh, Gera tapa Simei a kici khat in ah, David pen hong samsia dikdik leuleu ahi ve. Nang Saul innkuan sung a thatpa, taimang, taimang, hih lai mun ah hong pai nawn ken. Hawk gawp in, samsia in ah, suang tawh deng gawp ahi ve. Tua laitak a, a kianga galkapte khat in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, thu hong pia in, hih ui a bang lel mipa hong thatsak in, ci ahi ve. Tua laitak a power zang nawn lo ve, David in ah. Power hong zang nawn lo, bang hong zang hiam cih leh, ei, na khawl lo, ci-in Pasian hong phawk ta hi ve. Tokhum tung pan a kiasuk takte Pasian hong phawk leuleu ve. Pasian tawh i kinaina munah gualzawhna om den ahi ve. Hih lai munah David hong gualzo ve. Gal a tai ahih sam hangin ah, hihte that kei un, no tawh bang kisai? Pasian in ah hih David samsia in a ci kha ding hi ci kiukiau mawk ahi ve. A lamdang dan maw? Tua ciangin ah innkuan sungah ci ni, bangkua sung khawngah na pasalte in hong tottot leh, na zite in hong tottot leh, Pasian in hong tawngin a ci kha ding hi na ci kiukiau lel lecin. In ah gualzawhna tua munah hong ngah kiau ahi ve Pasian. Pasian lamah hong kihei kik e. David pen ama nuntakna sungah dena kumpi tokhum sung pana hong tuaksuk in ah, haksapi a, a tapa i delhna hong tai hi napi in ah, a sinso ding laitak hi napi in ah, Pasian hong lungngai kik kha hi ve. Aw, Pasian in ah kei pen hong samsia hi, samsia in ci kha hi kha ding hi, bangmah cih kei un ci-in ah, tua bangin hong paito in ah, Samuel a lian 16, a neu 40na sim leng bang ci hiam cih leh, amaute pen Jordan hong tungto in ah, tua munah nuamtakin hong tawldam in ah, hong tawlnga hi ci ahi ve. Tua mite kona, mite i cilphihna, pampaihna pen phamawhsa nawn lo in ah, tua bangin ah Pasian tawh kizom tak ciangin ah lungnuam phiuphiau lel ahi ve. Tua lungnopna pen koi pana hong pai? Pasian kiang pana hong pai. Dena Nathan a gen laitakin ah, amah pen Pasian tawh kizom napi in ah, Pasian tam dot nawn lo. Pasian i ompihna pen za a za pen muang ngam nawn lo ahi nam maw? Tua munah hong kiah hi. A laihuanna ci ni. In, ahi zongin ah gam sung panin ah hong tai tak ciangin ah, tua bangin ah, a nuntakna hong kikhel kik in ah, Pasian lamah hong kihei kik hi. Tua bangmah in ah i nuntakna sungah haksatna pen tuihual bangin hong pai kha thei ding hi. Paul in ah, eite in ah haksatna tampi phul ding a, ahi zongin ah patau kei un, i gualzo ding hi na ci in ah, tembaw-pi sungah a tuanpih a mite kiangah na gen hi. Tuni in ah Pasian nungzuihna ah bangci sa na hiam? Na huisa sa kha hiam? Company i pai ciangin ah sum ngah ding, na sem dinga pai hi lian hiam? Biakinn i pai tak ciangin ah bang hih dinga pai hiam cih leh, Pasian phat loh ding ngal a dang om lo ahi ve. Khatveite lungngai kai ve ken. Aw, kei pen biakinn ah pai in ah, nipi ni hong tung ahih teh pai in ah bang va hih ding? Mi teng va en kawikawi ding maw? Hi lo. A nungta Pasian, a lianpen Pasian a bia dinga pai kai ve maw ci-in ah, khatveite kilungngai kai ve. Tua ciangin ah company ah pai in ah Pasian va phat kei leng pen company neite in hong deih lo ding ahi ve. Hih teng phatna biakna hi kei, ci-a in hong ci lo ding ahi ve. Tua bangmah in ah i nuntakna sungah a hun zui in ah tuni in ah biakinn i paina pen mawkna suak lo ding cih pen kei bang lamen ngiat ing. Amen. Na lungsim takpi tawh nong pai a, lungsim takpi tawh i kalsuan nak leh Topa in ah lam hong lak ngiat ding hi. Amen. Amen. In, dena Lai Siangtho simna sungah ciah kik lehang, Peter masa a lian 1-na neu 7-na sungah khatna bang ci hiam cih leh, na upna man takpi a kilat nading, na upna takpi uh hong kilatkhiat nading hi ci ahi ve. Na khempeuh a manpha, hih leitunga na khempeuh kham le ngunte manpha mahmah napi in ah, tuate sangin note upna pen manpha zaw lai hong ci zen maw? I hamphat dan maw? A manphatna Topa in ah hong gen phapha hi ve. Tuate a kip takpi mah hiam ci-in ah hong sin zel hi ci. Hih David nuntakna sungah en lehang, David pen na sin zel ahi ve. Na tuk zel, thokik zel, Topa ci zel, in tuk zel, in a tapa bang laksak mate, a it penpen. Ahi zongin ah aman pen Pasian tungah na kiko den. Pasian na mangngilh khawng hun om mah, ahi zongin ah Pasian kiang na zuan kik den. Tua bangmah in ah i nuntakna pen David nuntakna bangin ah Pasian kiang lam i kihei kik den ding pen Topa deihna hi ci-in ah tuni in ah thakin ah kiphawksak nuam hi hang. In James a lian 4-na sung zongah gen in ah, James a lian 1-na neu 2 panin ah 4-na sungah haksatna khatpeuh ah bang ci hiam cih leh, na lungdam zaw un ci mawk ahi ve. Haksatna khat sung peuh ah na lungdam zaw un. Sanggamte aw, thu haksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Tua bangin hih lungdam nading na ngaihsun zaw un. A neu 2-na sungah en leng, haksatna a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Tua haksatna pen lungdam nading koici ngaihsut ding? Den in ah David a kikona pen, a kiphuisamna pen ci ni, suang tawh kidenna pen, aman bah, ei, ci-in ah Topa hong lungngai in ah, hih pen Pasian deihna om hi inteh, ci-in ah Pasian lam hong kei mah bangin ah, tuni in ah na haksatna le na puak vangikte, Topa bang hiam ci-in dong lecin, bang hiam Topa, hih pen keima lungdam nading hi zaw ei ci-in ah na hei thei lecin pen nang a dingin ah thupha lianpi hong hi ding hi. Amen. A thumna munah, tua bangin na upna uh hong kizetna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilang ahihna thu na thei uh hi ci mawk ahi ve. I upna hong kisin zel tak ciangin ei zong pen bangci, i upna tungah, ei, kei Jesu um hi lo maw, hih bang ka gamtat ding, mate, hih banga ka pau ding, ci-in ah tua in hong kang zel e. I upna tungah kipna. Tak ciangin ah a lina ah, a kisam bangmah om lo hi-in, a kicingtak a suah theih nadingin, a kicingtak a suah theih nadingun a tawntungin na kip paisuak un. Tua a cingtak ngaihsutna lungsim pen a kip paisuak theih nadingin ah ngaihsutpi in na nei un ci mawk ahi ve. I upna pen khatvei ciang hong kisin, hong kisin. Khatvei ciangin ah i zite in hong sin, i pasalte in hong sin, mate, i nasepna zong hong kisin. Nung in ah, na lawmpa Tulkhai gen dan ah, a nasepna mah bang nute in na kisin ahi ve. Nupi khat in ah na su khekkhek e. Aman zong heh lua so kei. Ama gen dan, heh lua so kei. A hiang a hih lo i se ve. Tua mun ahi ve. Heh mahmah dingin a hih lo ding cih pen i Pasian zia hi mawk ahi ve. In tua hih haksatnate in ah bang hong pia hiam cih pen en suk lai nuam hang in ah a tawpna lamah. Haksatna i tuak ciangin ah, tua haksatnate in ah bang hong pia thei hiam cih tak ciangin ah, Paunak sungah sik in bang ci a le, sik mah hiamsak mate. Sik in sik mah hiamsak. Mi in ah mi mah pilsak ci a ve. Tua hi leh haksatna in ah bang ai dia. Thuak zawhatna hong pia ci a ve. Thuak zawhatna piangsak, thuak zawhatna in ah Pasian pahtakna hong pia hi ci. Tua Pasian pahtakna in ah eite lametna lianpi hong guan hi ci mawk hi. Rom a lian 5 neu 3-na. Rom a lian 5 neu 3-na sungah tua bangin na tinah sik in sik mah hiamsak a ci-in Paunak sungah kilh mah bangin ah hih haksatna lianpi tuak tak ciangin ah tua haksatnate i phul zawh tak ciangin ah tua haksatna in ah eite pen pilna hong pia to, thuak zawhatna hong pia, tua thuak zawhatna in ah Pasian pahtakna hong guan in ah tua Pasian pahtakna in ah lametna lianpi hong pia in ah tua lametna lianpi sungah a nungta dingin ah Topa in ah hong kai ahi ve. Pasian in ah eite pen bangci diana puk ngei lo dinga hong koih hi lo e. Puk zel ding, tua pukna tungtawna Pasian ko ding. Khatvei ciangin ah pawlkhat pen bangci dana le kithanemsak phadeuh e, khatveite. Ko pen thanem lua ung. Ko pen kha lam hat kei deuh ung. Na hi tawntung khol lo ve. Hih i nuntakna sungah kha lamah i hatna pen khatvei ciangin ah thanem i kisak laitak nangawn in ah Pasian in hatna hong pia veve ve. Bang hang hiam cihleh i bangkua sungah ci ni, i haksatna khat hong tun takteh thanem, i taksa thanem mahmah hi ve. Ahi hangah Pasian lamah hong kikosak e. Topa nang lo in ah kei bangmah zo keng ei. Maw taw, Topa kei nang lo in ah bangmah sem thei nawn keng ei ci-in ah hong kikosak in ah tua munah thahatna hong dim ahi ve. Tua thahatna in ah eite pen a tawntungah hong tonpih tua Kha Siangtho hi. Amen. Amen. In ah tuni in ah na haksatna tawh tuk kei in. Tua na buaina tawh tawlnga suak kei in. Hong kisinna hi ci-in ah tuni in ah i theih nak leh tua hong kisinna haksatnate pen a tawntungin gualzawhna tawh hong kikhupnet ding hi. Topa Jesu in ah a nungzuite a nusiat ding tak ciangin ah bang vaikhak hiam cihleh, Pasian tungah bang ngen hiam cihleh, a siangtho ka Pa aw, ci hi ve. A siangtho ka Pa aw, hih leitung panin nang kiang hong zuan ding ka hih manin ah hih ka nusiat ka nungzuite na vangliatna khut tawh na kem in. Tuni in ah eite pen hong nusiat, Topa Jesu in hong nusiat vangliatna khut tawh hong kep hi a, tuni in ah tua a vangliatna khut pen eite kiang zong om lai hi. Pasian vangliatna in eite hong tuam lai hi. Amen. Amen. Koikoi ah na om zongin ah, a mual a giam ah na om zongin ah, kumpi din mun ah i om zongin, a ngiam pen mun ah, a sang pen mun ah i om zongin ah, Topa tawh i kizop nak leh Topa in ah eite hong makaih ding a, tuni in ah hih lai mun ah i pawlpi Pasian hih tan hong tonpih Pasian in ah ni khat ni ciangin ah a sang pen hong tonpih ding Pasian hi. Amen. Tua sang pen hong tonpih hun ciangin zong eite in i phatna pen sangkhai toto ding hang a, Pasian tawh i kinaina pen behlap semsem ding hi hang. Amen. Amen. Tu laitakin ah i thungetna tawmno cik phamah se leh ni khat ni ciangin i thungetna pen zai mahmah ding a, I vaihawmna tu laitakin neu mahmah ta se leh ni khat ni tak ciangin zai mahmah ding a, kicing lak tak lak mahmah in ah Pasian in hong zang ding hi. Amen. Kei bang lamen ngiat ing. Tuni in ah na buainate tua ni tak ciangin ah nang a dingin ah nuihna hong hi lel ding hi. Amen. Tuni in ah na haksatna, nu kei bang ci ding, hih bang tawh bang piang zo ding kiam na cihna pen tua ni tak ciangin ah nang a dingin ah thupi zongin na gen tak loh zong hi lel ding hi. Bang hang a tua ci ngam kiam cih leh Pasian in a laptoh mite pen power lianpi tawh lamto ahi ve. Kaito vingveng ahi ve. Tun pawlpi liante khong en le hang, tua pawlpi a khanna zui a, a khan laitakin ah lengto vingveng ahi ve. I nuntakna sung zong i kha nu, i kha level zongah Pasian hong laptoh teh ei le ei zong kithei e. Pasian ompihna khat ngai in ah kikhang hanan e. Pasian tawh i kiholimna, Pasian tawh i kimuhna ci ni, Pasian tawh i kinaina pen nuam semsem e. Tawm lua, nidang a thu i nget zawh loh, nai lang zong nget zawh loh, nidang a i lup thunget nakpi nangawn zong i nget zawh loh hun pen tua hun tak ciangin ah kihawm thaw in ah hun kila to in, hun kila to in ah hun tampi tak kila semsem ahi ve. Tua bangmah in ah tuni in ah mimal kim tungah i pawlpi sungah ci ni, bangbang in ah lungkhamna, haksatna, buaina om phial mah inteh. Ahi zongin ah Pasian hong laptoh ni tak ciangin ah eite in ah tuate pen neuno cik bek hi i ci ding a, phawk tham in zong i nei kei ding a, Pasian hong piak lungdamna lian luai manin ah tua ni tak ciangin ah eite in ah Pasian i phatna, i tangzaisakna, i mission sepna, i mabante, i geelnate hong lian lua ding ahih ciangin ah tua ni tak ciangin tuni a i buainate pen bangmah hi lo ding cih pen tuni in ah kihanthawn hi hang. Amen. Amen. In sik in sik mahiamsak a, mi in mi mahiamsak a, pilsak a, tua haksatna in ah thuakzawhhatna hong piak ahih leh tua thuakzawhatna in ah Pasian pahtakna hong guan ding a, tua Pasian pahtakna in ah eite lametna maban lianpi hong pia ding ahih manin ah tuni in ah i maban lianpite mitsuan in ah Pasian a dingin i hihnate, Pasian a ding i sepnate, i bukmunte khan in ah khatvei Pasian kiang lam a zuan dingin ah kihanthawn hi hang cih ken hi teng hong gen hi ning. In a kimang thei om a, zat theih ding om leh Pasian thupha hong pia henla, i nuntakna sungah Topan hong zang siamsak henla, mabante ah Topan thupha hong pia henla, tuni in ah Pasian hong piak thuphate a simsiam leh a zangsiam dingin tuni in ah Topan a thakin ah hong tuam ngiat ta hen. Amen. Amen. In a tawpna ah siapa ap ning in ah, la khat sa ni in ah, ka lunggulh, kong lunggulh hi a cih la hong saksak henla mate. Music team-te zong kahto henla, takte siapan hunte hong la henla. In Halleluiah. Siapa hi lo kei maw, nungtel khelh khak uh leh. In ah kong gen nop ah, tu kha 31 ni inn lutna, inn thunget nei ding. Tua nipi ni a hong gen ning, sapna hong nei ning ka ci hi in ah, tua nipi ni pen gospel pai ding ka uh ciang uh a den a, ka lungsim sungah phawk kik vat e. Tua nipi ni om thei kei le ung, hong kigen man nawn lo ding ahih ciangin ah cih tua, tua 31 ni pen pawlpi kim in ah pai loh a theih loh dingin hih lungdam kohna ah i vekin ah, a kihel kim dingin ah hong lamen ding hi ung. Nakpi takin ah lungdam hong kohpih dingin ah Jesu min tawh pawlpi mi teng hong zawn ung, ka lung uh dam maw. Thank you. Amen, amen. Pai lo lo dia mate guai. Hong ding to di bo mate. I tuni i za thu le late lungngai khawm ni na. I vekin ah mate ki-apna nei khawm ni maw. In i vekin ah, ki-apna nei khawm ni. I zak thute tungtawnin ah Topa in ah, hih i zak thute tungtawnin i nuntakna suanna sem in ah Topa in ah, kilamthakna hong neihsak ngiatna dingin ah khatvei ki-apna nei khawm ni maw. Halleluiah. Topa lungdam. Tuni sun in ah Topa hun pha nong pia a, Ka zak un na thu nuntakna kammalte nong pulak hi, na thute hang na tungah lungdamna kong ko uh hi. Mimal kim nuntakna sungah Topa zat theih Topa nangman ka nuntakpih theih ngiat ding hong sang ngiat ta in. A lamdang Topa nang kong kisam pha un. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw in. Kong lunggulh hi Topa a tawntung nong lawnna, nong hopihna ka hihsak pen nangmah hi ciang ka lunggulh pen, ka lunggulh pen nisim nong makaihna ka muh nop pen na mel na khut mate sang nop pen nisim na awk pen. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw in. Kong lunggulh hi Topa a tawntung in nong lawnna, nong hopihna nang kong kisam, nang kong kisam, hong neu pen a ka om zong nang kong kisam. Sang pen a ka tung zong nang kong kisam. Niam pen a ka om zong nang kong kisam. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw in. Kong lunggulh hi Topa a tawntung nong lawnna, nong hopihna. Amen. I masa i mai na hi tu kal sungah ni khat vei Topa tung i hun i mai khin apna nei khawm ding hiam? A diakin a naupangte in a tu kal sungin sang manta ding hi mai ni, tu hang zong lungdam ko khawm ni. Topa tu kum sung sang zawhsakna hang lungdam ko khawm in a sang khak sungah naupangte tawh i sem khop zia ding, i gamtat khop zia ding khempeuh zong apna nei khawm ding hi hang. Halleluiah, Topa. Oh, Topa, nang kal khat, kal khat na tate nong tonpih a, a diakin a Topa, Bethel Worship Center nong tonpihnate na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa, nangman beisa kal sung tawntung Topa nong kithuahpih a, pawlpi i program tawntungte a bantein Topa nong ompih, nong kalsuanpih to manin na tungah lungdamna hong ko ung. A diakin a Topa nangman hong tung ding kal sungah Topa nangman nasem a kuan ding na tate, nupi papite Jesu san tawh tuamin thupha ka pia uh hi. A paipaina kalsuanna munah nangman na tonpih la na ompih ngiat ta in. Mosi, Aaron te na tonpih bangin Topa nangman uliante, Topa nangman o makaite mai-ah nangman na tate na tonpih ngiat ta in. Nasem na tuam, o a nasepna munah maipha ngah ta uh hen. Bek tham lo Topa nangman o naupangte sangkahna zong Topa kum khat sung tawntung Topa nangman hong gualzawhpih in a, tuni Topa nangman o sang man thei dingin dinmun nong tunsak man na tungah lungdamna kong ko hi. Naupangte nangman na ompih inla, sang sung sang kong kepsak inla Topa, lauhuaina, dipkuat patau theihnate bang hong dalsak ngiat ta in. A diakdiakin tu laitakin a Topa khuahun hoih lohna hangin a ka kim ka pam uh ah US gam sung mun tuamtuam ah a piang o tornado te, o thunderstorm te khempeuh panin na tate o hu inla hong dal ngiat ta in. Hih lauhuainate sung pan Topa nangman na mit nauta pan na tate hong kem inla hong dalsak ngiat ta in. Topa, a diakin a tuni in dam lo a pai na tate tungah damna om ta hen. Suakta lo mite Topa suahtakna tawh inn lam hong zuansak ngiat ta in. Topa nong piak sa thuphate na tungah lungdamna kong ko ngiat uh hi. Topa, tu kal sung ka sepna ka bawlna khempeuh uh, ka vai khempeuh nang kong ap ngiat uh hi. Hong tonpih la hong kalsuanpih ngiat ta in. Topa, na tate ziat le vei ah Topa hong tonpih inla, o, vak suk vak tun ah mawtawte hong kepsak ngiat ta in. Inn le lote hong kepsak ngiat ta in. Naupangte hong kepsak ta in. Nupi papite hong kepsak ta in. Topa, lungdam in na min kong phat uh hi. Tuni-in a diakin ah Topa nangman hong kilui lungdam koh biakpiakna hang na tungah lungdamna hong ko ung. Dimsumte innkuan in hong luikhiat, an le tuite ne ding kha hi man tungah lungdamna kong ko uh hi. Amau innkuan sungah thupha tawh hong thukkiksak ngiat ta in. A ne dawn na tate ading pumpi damna hi ta hen. Thahatna hi ta hen. Lungdamna kicing kong ko uh hi. Tu kal sung hun le vai khempeuh nong gualzawhpih sam bangmah in ah Topa hong tung ding kal sungah na tate nong makaih a nong ompih tawntung dingin Jesu Khrist na min suangin ka maingat uh hun le vai khempeuh na khut siangtho sungah hong ki-ap ung, vanglian Topa Pasian. Amen, amen. Lungdam mahmah, Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. A diakin a sawtlun pathawhte in lungdam kohna nei thei ding mate den in ah.